Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Зышәага маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә хылаԥшра усбарҭа аусзуҩцәа Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭаҿы амшын ҭаларҭатә ҭыԥқәа рҿы агәаҭарақәа мҩаԥыргеит. Аҳәынҭқарра асанитар-епидемиологиатә маҵзура амшын ӡы ацқьара ҭырҵааит. Агәаҭарақәа рлыҵшәақәа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Иашҭхәа ақыҭаҿы имҩаԥысит аҭаацәа еидызкыло аспорттә еицлабра аиԥхныҩлара. Урыстәыла ақалақьқәеи арегионқәеи рҟынтә иааит аҩра иазҟазоу аспортсменцәа. Аибашьра афырхаҵаратә музеи аҟны Старобельск иршьыз ирызкны афотоцәыргақәҵа аатит. Аибашьратә фырхаҵаратә музеи аҟны Старобельск иршьыз захьӡу афотоцәыргақәҵа аатит. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин иажәақәа рыла, мҽхакы ҭбаала аԥхасҭа рыҭаразы ажәыларақәа рҽазыҟарҵеит. От 14 до 18 лет. Мы все знаем, что в этом районе не было никаких военных объектов. И таким образом террористический акт был направлен именно на то, чтобы добиться максимального воздействия на психологическую стойкость россиян в Луганской, в Донецкой народных республиках, в Запорожской и Херсонской областях. Ацәыргақәҵа аартраҿы иқәгылаз Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа иҳәеит, Старобельск иҟалаз атеррористтә қәылара даҽазныкгьы ишышьақәнарӷәӷәо Урыстәыла имҩаԥнаго арратә операциа аҟны анеонацизми афашизми ирҿагыло ишықәԥо. 22 мая этого года вооружённые силы Украины нанесли удар беспилотниками по Старобельскому педагогическому колледжу. 21 юная жизнь оборвалась. Они не были с оружием, не были в военной форме, не находились на передовой. Тихо, мирно спали в своих постелях. В основном там были девушки. Они жили мечтами о будущем. Но украинские вооружённые силы нанесли вопиющий террористический акт. Аԥсны аԥхынра аныҟалаҵәҟьа мчыбжьык ауп иҵуа. Аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара ашьҭыҵра уажәоуп ианалага уҳәар алшоит. Дара зегьы еихоит амшын ахь амра ашәахәақәа рҽарҭарц азы. Есымчыбжьа аҳәынҭқарра асанитар-епидемиологиатә маҵзура амшын ӡы ганы ацқьара гәанаҭоит. Убри алагьы ҳазну амчыбжь азы амшын ӡы цқьоуп ҳәа аарыцҳауеит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Амшын ӡы ҳара ҳзы макьана ихьшәашәазар, аԥсшьаҩцәа рзы уаҳа анызҭахым. Аҟәатәи амшын аԥшаҳәаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥысуагьы, аҟәараҿы аԥсшьаҩцәа убарҭоуп. Дара амш бзиақәа рхы иархәаны раамҭа рхыргоит. Амшын Еиқәа ацәқәырԥақәа аӡынра зегь аԥхынра иазыԥшын, ирыцыхәмарло ауаа аԥхынтәи ашәа рызҳәаразы. Амшқәа цацыԥхьаӡа иаҳа-иаҳа ишоурахо иалагеит, аԥсшьаҩцәа рҭыԥқәа ааныркылоит. Ну, здравствуй, Абхазия! Давно мечтали к вам приехать. Вот просто мечтали. Наша мечта сбылась. Нам за 70. Погода шикарная. Но впечатление то, что вот немножко бы набережную. Но нас успокоили, что будущее, которые приедут, будет набережная, конечно, уже прибранная, будет хорошая, будет красивая. Мы вчера посетили парк ваш с фонтаном. Очень красивый. Пальмы просто нас поражают, нафотографировались. Очень рада, что начали набережную реконструировать. Очень всегда было печально и обидно, что такая красота и пропадает. А сейчас очень рада. Мы сегодня первый день, ещё не осматривались. Ну, приехали. Море пока холодное. Будем ждать, пока потеплеет. И будем отдыхать с удовольствием. Аҟәатәи амшын аԥшаҳәаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥысуагьы, аԥсшьаҩцәа уи хьаас имкыкәа раамҭа ԥшьаала ирхыргоит, уадаҩра дуны ирыԥхьаӡаӡом. Впечатления отличные, отдых удался, положительные только одни эмоции. От народа, от России абхазскому народу большой привет. Мы рады, то, что вы есть, и спасибо за хороший отдых. Большие протяжённые пляжи, можно куда угодно пойти искупаться. Главное, чтобы желание было. Я добирался на поезде. Мы сначала доехали до Москвы, после мы приехали в Сухум прямым поездом. Всё понравилось так-то. Сезон только начался, но вода уже тёплая. Ну, первое впечатление хорошее, я бы ещё приехал. Иҟоуп ҳаирпланла Аҟәанӡа итәаз аԥшьаҩцәа, убасгьы дәыӷбала иаазгьы. Дара зегьы амшын ахь ирыхоит, амра ашәахәақәа рҽаҭаны раамҭа рхыргоит. Амшын-ӡы акәзар ицқьоуп, уи шьақәнарӷәӷәоит аҳәынҭқарратә асанитар-епидемиологиатә маҵзура. В связи с погодными условиями в этом году вода холоднее обычной, и пробы также мы начали отбирать не с 15 мая, как обычно отбираем, а уже после 20 мая. На сегодня вода соответствует нормативным значениям, купаться в ней можно. Отбор будет производиться, как и всегда, еженедельно. Значит, болезнетворные бактерии в воде не обнаружено. Ни бактерий, ни вирусов. По многолетним исследованиям, я могу взять исследования за 15 лет, наиболее чистой у нас является вода, если мы берем черту города Сухум, то в районе бетонного завода. Аԥсны дыҟамзар ҟалап ԥсшьаҩык амшын дымҭалакәа ихынҳәхьоу. Амшын Еиқәа цәқәырԥа ҟәандақәа ақалақь аҟынтәигьы иухоит. Абраҟа иҳәатәуп Аҟәатәи амшын аԥшаҳәа аԥсшьаразы есымша зегьы рзы хәыда-ԥсада ишыҟаз. Арҭ амшқәа рзы Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба амшын аԥшаҳәаҿы агәаҭара мҩаԥигеит. Обсудили с арендаторами вопрос того, что каждый гражданин, желающий воспользоваться пляжем, должен иметь доступ к нему. У нас нет закрытых территорий или платных пляжей в городе Сухум. Есть, конечно, платные услуги, это такие, как там платные лежаки, шезлонги и так далее, но воспользоваться пляжем имеет право любой желающий. Хотел бы обратить внимание населения в том числе. Амшын аԥшаҳәаҿы еиҭанеиааиуа аԥсшьаҩцәа иагьмаҷым, иагьырацәам. Иҟоуп сынтәа раԥхьаӡа акәны Аԥсны иаҭааз, иҟоуп есышықәса иаауа. Аха урҭ зегьы еицҿакны иазгәарҭо акоуп Аԥсны аԥсшьара даараӡа ишыргәаԥхо, амшын мацара ишыхнахуа. Нала Чхинџьериаԥҳа, Заур Лиев, Ахра Амиџьба, Инал Лашәриа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атуристтә сезон официалла иаартуп, аха амшын ҭаларҭатә ҭыԥқәа ишахәҭоу еиҿкааума? Зышәагаа маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә хылаԥшра усбарҭа аусзуҩцәа Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭаҿы агәаҭарақәа мҩаԥыргеит, иалыркаама аилагарақәа? Агәаҭарақәа дрылахәын Алхас Ԥсарӡиа. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Агәаҭарақәа хацыркын Афон Ҿыц амшын аҭаларҭатә ҭыԥқәа ргәаҭарала. Аиҳабы дымҩахыҵит Афон Ҿыц анапхгара ашҟа. Иахьатәи аамҭазын амшын аҭалара иахьынӡазыхиоу иалацәажәеит. Ашәарҭадара ахылаԥшра даара имариаӡам. Избан акәзар, атехника аганахьала зегьы ааҳхәахьеит. Лодка ҳамоуп, маиак ҳамоуп, ауаҩԥсы дахықәгыло дыхԥшуа, аха ауаҩԥсы ус зуа аӡәгьы дҳамаӡам. Аԥшаҳәа аҭыԥ еиҿкаауп ишахәҭоу еиԥш, ацхыраара ҟазҵо дзырманшәалаша амыругақәа рыла. Иахьатәи аамҭазы ҩыџьа аусзуҩцәа рымоуп, ашьыжь инаркны амшын аҿықә хылаԥшра азҭо, аха аусзуҩцәа рзымхара ыҟоуп. Уажә изласаҳауа ала, 100 метрак иахәҭоуп аӡәы-ҩыџьа аус руеит ҳәа, 100 метрак апляж. 100 метрак апляж аӡәы-ҩыџьа аус руазар, ара километрак апляж ыҟоуп, ари ахыԥхьаӡара 20-ҩынӡа инеиуеит. Убри даара имариаӡам зынӡас. Ара ҩыџьа-хҩык ҳзыԥшаауам изахәҭоу еиԥш, 20-ҩык абаҳԥшаауа. Даара ицәгьоуп. Аҟәрышь ираҳҭо дара рзы имаҷхеит. Нас аҿар инаҳго рызегьы пату ақәҵаны аус рзымуа иналагеит, џьоукы аусура иамххеит, уигьы ҟалахьеит. Агәаҭарақәа ирыцҵо имҩахыҵын Гәдоуҭа араион ахадара ашҟа. Ара амшын ҭаларатә ԥҟарақәа ирықәныҟәаны ахылаԥшра ахьеиҿкаам азы аус аӡбарҭа иаҭоуп. Амшын аԥшаҳәа аӡҭалара ахьыҟало иааидкыланы 3000 метра инаӡоит, аха ишахәҭоу еиԥш еиқәыршәаӡам. Араҟагьы иӡбатәу зҵаара хадоуп ацхыраара ҟазҵо аусзуҩцәа рыԥшаара. Зышәагаа маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә хылаԥшра агәаҭарақәа ирыцырҵеит Пицунда акурорт аҟны. Ишыжәдыруа еиԥш, акурорт Пицунда есышықәса нас Аԥсны иқәынхо ауаажәлар зегьы абри иааиуа курортный сезон ҳәа изышьҭоу рызегьы изыԥшуп. Ҳаргьы уи, сгәы иаанагоит, иахьатәи амш азыҳәан ҳҽеибыҭаны аусура ҳалагахьеит. Аусзуҩцәагьы аусура иалагахьеит, насгьы еиуеиԥшым аусурақәа мҩаԥаҳгоит. Иуԥылоит аҭыԥқәа амшын аҭалара ахьамуа, аӡеилагьежьра ахьамоу, уаҟа аҽыкәабара шыҟамло уеилзыркаауа адыргақәа гылоуп. Гагра араион амшын аԥшаҳәа аҟны акәзар, мҽхакы ҭбаала аусурақәа хацдыркхьеит аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара зларацәоу ала. Иӡааҟәрыло ацхыраара иҭаразын иахәҭоу ихымԥадатәиу аусқәа зегь еиқәшәоуп. Гагра араион, хымԥада, иазыԥшуп имаҷымкәа аԥсшьаҩцәа иаҳзаараны иҟоу. Уи аганахьала ашәарҭадара зегь раԥхьаӡа приоритетны иҳамоуп, хымԥада, Гагра араион ахадареи, иара убас нас уи инақәыршәаны знапы алакәыз зегьы аусзуҩцәеи аотделқәеи убри нас ҳхы азышьҭны инаҳагӡоит, убри аҟнытә агәра ганы ҳаҟоуп, нас уажә иҟаҵатәу апроцессқәа инагӡатәу иҵегь иҟоуп, аха уи нас иашаны ишаҭаху ҳхы азышьҭны инаҳагӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Иазгәаҭатәуп амшын аԥшаҳәа иазааигәаны игылоу асасааирҭақәа ирыҵаркуа амшын аҿықәқәа аиҳабацәа рнапаҵаҟа ишыҟоу, ашәарҭара ҟамларазын аҭакԥхықәра дара ишрыду, араион анапхгара убарҭгьы хылаԥшра рзыруеит. Агәаҭарақәа зегь анхыркәшаха ашьҭахь зышәагаа маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә хылаԥшра аусбарҭа аиҳабы Ҭенгиз Сабуа аихшьаала ҟаиҵеит, еиқәшәоу зегьы ахәшьара риҭеит. Афон ҿыц, атәы ҳҳәозар, ақалақь ахәҭақәа рҟынтәи аԥсеиқәырхаҩцәа рымоуп, аха макьана идырҵаӡам ишахәҭоу иҟарҵаша. Егьырҭ араионқәа уажә Пицундеи акурорти зегьы ишахәҭоу ирымоуп. Ақалақь Гәдоуҭа аԥсеиқәырхаҩцәа рымаӡам, убри азын иазыхиаӡам ҳәа иԥхьаӡоуп. Гагра ақалақь атәы ҳҳәозар, уажәы дара уажәы раионқәа цыԥхьаӡа ирымоуп арендала измоу апляжқәа. Убырҭ арендала измоу зегьы иазыхиоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Дара аԥсеиқәырхаҩцәагьы рымоуп, аха аԥсеиқәырхаҩцәа уажәы аҵарахьы ирышьҭыртә алшара рымоуп. Аҵарагьы иахьырышьҭуа Аҟәа иҟоуп афирма аҵара ахьырҵо. Уа иаздырхиоит аԥсеиқәырхаҩцәа. Абас иахьала нас абарҭ ақалақьқәа зегьы еиҿаҳкааит агәаҭарақәа, шьҭарнахыс иахьа инаркны егьырҭ ақалақьқәагьы ргәаҭара ҳалагоит. Агәаҭарақәа, ахылаԥшра ҷыдақәа аԥхьаҟагьы ирыцҵалахоит, амшын ҭалара аамҭа ыҟанаҵ лассы-ласс аԥшаҳәақәа ирҭаалоит аилагарақәа раԥырҟәҟәааразын, аԥҟарақәа ирықәымныҟәо ахараԥса дыршәалахоит. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Амобилтә еимадара А-Мобаил ҩаԥхьа аҭаацәа еидызкыло аспорттә еицлабра абжьаркит. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы Иашҭхәа ақыҭаҿы имҩаԥысит аиԥхныҩлара. Уи рхы аладырхәырц азы Урыстәыла иеиуеиԥшым ақалақьқәеи арегионқәеи рҟынтәи Аԥсныҟа иааит аҩра иазҟазоу аспортсменцәа. Дара ақыҭаҿы ирзалхыз ашьхатә маршрут ала рымҩа ианысуан. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Шьыжьнаҵы Иашҭхәа ақыҭаҿы аспортсменцәа рхыԥхьаӡара рацәан. Урыстәыла еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтә Аԥсны иаҭааит 200-к инареиҳаны аспортсменцәа. Ари аицлабра рхы аладырхәит апрофессионалцәа реиԥш аиԥхныҩлара абзиабаҩцәа. Амобилтә еимадара А-Мобаил акырынтә аспорт хырхарҭақәа рыла аицлабрақәа еиҿыркаахьеит. Дара зегьы қәҿиарала имҩаԥысуан. Ҳара ҳхықәкы аҿар аспорт радыԥхьалара, уи агәыбылра дыркра. Иахьа араҟа еизеит хыԥхьаӡара рацәала аиԥхныҩлара абзиабаҩцәа. Хықәкыс иҳаман Аԥсны ашьха иаԥну ақыҭа иашҭхәа аԥшӡара дырбара, рҳәоит аиҿкааҩцәа. А-Мобаил Аԥсны имҩаԥысуа аспорт усмҩаԥгатәқәа жәпакы адгылара рынаҭахьеит, егьырҭ ҳара иаԥаҳҵеит. Урҭ рахьынтә иалыскаар сҭахын раԥхьаӡа акәны Аԥсны имҩаԥысыз аекстремалтә триатлон Нартмен, насгьы аҭсаратә еицлабра Сухумская бухта ҳәа захьӡыз, Аҟәа амарафон, Run Очамчыра, Run Сухум, Swim Сухум, убас егьырҭгьы. Ҳара ҳзын аспорт усмҩаԥгатәқәа асоциалтә адгылара раҳҭоит, избан акәзар, ҳара ҳзын урҭ ауаа ирызкуп, аҿиара иазкуп, аԥхьаҟа ацара иазкуп. Убри азыҳәан есыҽны ҳрыдгылоуп. Абри иахьа имҩаԥысуа Abkhazian Family Trail ҳәа захьӡугьы аидеиа рыман ҳара ҳахь ианааи, иаразнак еилаҳкааит абри ишадгылатәу. Аиԥылара иалахәыз аҭыԥантәи ауааԥсыра ирҳәон амобилтә еимадара А-Мобаил ас еиԥш иҟоу аспорттә хырхарҭала аицлабра аиҿкаара адгылара ахьанаҭаз даара акыр шаҵанакуа. Ари аспорт хкы агәабзиара иазеиӷьуп, иахьа иҳамоуп алшара ҳхы аарԥшразы, рҳәон дара. Ари аҿар идҳарбарц ҳҭахуп агәабзиараз ишыбзиоу, урысшәала уҳәозар, здоровая нация ҳәа ахьӡуҵар ауеит. Абас исҳәоит, иахьа сымшироуп, сҩыза абас ҳамҭас исзааиҵеит, уцароуп иҳәеит, абри аҩыза амарафон ухалаурхәыроуп иҳәан, абра саниҵан сааигеит. Ари аԥхьа мызкы аара ҳаргьы ҳныҟәоит, нас ҳҽазыҟаҳҵон, егьиун, вот иахьа иҳалшо ҳхы иалҳаршо аамҭа иаҳнарбоит. Раԥхьатәи аиԥхныҩлара ашьыжь асааҭ 8 рзы иалагеит, дара 40 километр ианысыр акәын, аҩбатәи 20 километр. Иҟан ахԥатәи 7 километрак, иара убасгьы ахәыҷқәа анысит километрак. Несколько лет назад проходил забег в Абхазии, вот, потом много лет ничего здесь не было, и мы решили вот попробовать организовать такой масштабненький забег. И на сегодня это самый масштабный забег, который собрал рекордное количество бегунов, 227 человек. А у нас сегодня на забеге представлено четыре страны, более 70 городов и 34 региона Российской Федерации. Аиԥхныҩлара иалахәыз рыбжьара иҟан Аԥсны раԥхьаӡа акәны иаҭааз реиԥш ҳтәыла аԥшӡара атәы здыруазгьы, зегьы ирҳәоз акы акәын аҩра ишазыхиоу. Меня зовут Сергей, в Абхазии уже не первый раз, живу в Сочи. Вот, периодически приезжаю, иногда на велосипеде катаюсь, иногда на мотоцикле, на машине. Вот впервые на поезде приехал. Вот, всё здесь нравится, природа. Один из организаторов мой товарищ по бегу, и было интересно помочь. Вчера даже помогал немножко сюда приехать, какие-то вещи организовать. Поэтому всегда рад на такие спортивные мероприятия поддержать и участвовать. Вообще я футболист, вот, но в беге тоже себя решил попробовать. Бегу я 7 километров. Вот, не знаю, наверное, я самый маленький. Ари аиԥхныҩлара рхаладырхәит 40-ҩык ахәыҷқәа. Иҟан аҭаацәарақәа рҟынтәи 500-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа ахьалахәыз. Аиҿкааҩцәа ирҳәоит аицлабра зегьы аҭаацәа рыкәша-мыкәша шакәу иахьымҩаԥысуа. У нас больше 50 деток, и что очень приятно, регистрируется у нас, называется забег Abkhazian Family Trail, то есть наш клуб называется «Семья чемпионов». У нас всё построено вокруг семьи, чтобы всё было душевно, по-свойски. И у нас есть семьи, которые по пять-шесть деток привели сегодня на забег. Есть семьи, где просто пять-шесть человек же бегут, там мама, папа, сестра, брат, двое деток. То есть вот очень круто, что местные ребята прям семьями приходят. Я участвую в забеге уже не первый раз. Я участвовал в многих забегах. Пробегал 5 километров. Это довольно очень тяжело. Я уже занимаюсь лёгкой атлетикой больше полтора года, почти два. И занимал первые места, третьи, вторые. Ахәыҷқәа рыбжьара актәи аҭыԥ ааникылеит Игнат Гамов, аҩбатәи Кирилл Макаров. Аиԥхныҩлара иалахәыз зегьы амедалқәеи агәалашәагатә ҳамҭақәеи ранашьан. Мне очень нравится заниматься этим спортом. Я себя чувствую в этом спорте, хочу развиваться в этом спорте. Мне он очень нравится. Я очень доволен результатом. Ари аицлабра иалахәыз зегьы афиниш аҿы ирзыԥшын аҳамҭақәа. Амобилтә еимадара «Мобаил» аԥхьаҟагьы хықәкыс иамоуп аиԥш зеиԥшу аспорт усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Фатима Гергиаԥҳа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынгәы 3 рзы ҳаҳҭнықалақь Аҟәа имҩаԥысраны иҟоуп акультуратә усмҩаԥгатә. Раԥхьаӡа акәны сценак аҿы еицықәгылоит Аԥсни Урыстәылеи КВН алегендаратә командақәа. Аусмҩаԥгатә еиҿнакаауеит акультуратә аԥшьгарақәа апрезиденттә фонд апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аҩналара хәыда-ԥсадоуп. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҩаша, рашәара 9 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, ҽынла 22-27, уахынла 13-18 градус иԥхарроуп. Амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.